السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سنتطرق إلى موضوع مهم، ألا وهو تعلم مجموعة من الجمل والمصطلحات التي تتعلق بمجال الصحة. Les phrases et le vocabulaire de la médecine, surtout le confinement. لأننا نحن في الحجر الصحي غنتعلموا مجموعة من المصطلحات. لنلاحظ le médecin, la pharmacie, le médecin هو الطبيب، la pharmacie هي الصيدلية. hôpital، مستشفى. infirmière هي ممرضة. le médicament هو الدواء. la grippe هو الزكام. les urgences هي المستعجلات. association des médecins هي جمعية الأطباء. la santé هي الصحة. les maladies هي الأمراض. les maladies chroniques هي الأمراض المزمنة. les maladies chroniques. diabète هو مرض السكري. la fièvre هي الحمى. l'allergie هي الحساسية. la fracture هو الهرس أو الكسر. une blessure هو الجرح. la pandémie هذه مصطلحات تتعلق لها علاقة بالطب، ولكن تتعلق بهذا الحجر الصحي، فترة الحجر الصحي. يعني هذا لو كونفينمون عندها مجموعة من المصطلحات اللي عاد ماشي جديدة ولكن كتستعمل في هذا الوقت. لا بانديمي هي الجائحة. لو كونفينمون هي الحجر الصحي. كاينه لا كورونتين هي الحجر الصحي. لا كارونتين. لي سيمبتوم الأعراض. لا كونتاجيون العدوى. لا غريب هو الزكام. لي ديترجون هما المنظفات الأشياء اللي كينظفوا بها. لي سانكسيون هما العقوبات. لو ماسك هو القناع اللي كيدير دابا في بوندون لا كونفينمون. خصو يدار الفو فير لو ماسك ضروري بور بروتيجي دي زوتر. la désinfection والتطهير. la désinfection. la sensation de fièvre والشعور بالحمى. les voies respiratoires الجهاز التنفسي. la période d'incubation
La période d'incubation. La période d'incubation. فترة الحضانة. الله يستر هذا الفيروس كنا كنشوفوا ان كان في وسائل الاعلام كنقولوا هذه فترة الحضانة ديال الفيروس. La période d'incubation. Les services en papier. Les serviettes en papier. Les serviettes en papier. المناديل الورقية. La distance de sécurité. La distance de sécurité. La distance de sécurité. مسافة الأمان. Le contact humain. Le contact humain. Le contact humain. الاتصال البشري. الاتصال البشري. La propagation du virus. La propagation des virus. La propagation des virus. انتشار الفيروس. انتشار الفيروس. Les mesures de prévention. Les mesures de prévention. Les mesures de prévention. تدابير الوقائية. Les mesures de prévention. Les lieux de rassemblement. Les lieux de rassemblement. Les lieux de rassemblement. أماكن التجمعات. أماكن التجمعات. L'état d'urgence sanitaire. L'état d'urgence sanitaire. حالة الطوارئ الصحية. L'état d'urgence sanitaire. L'état d'urgence sanitaire. Séchez vos mains. جفف يديك. Lavez-vous les mains souvent. Lavez-vous les mains souvent. Lavez-vous les mains souvent. اغسل يدك دائما. اغسل يدك دائما. Je veux voir mon médecin. Je veux voir mon médecin. أريد رؤية طبيبي. Où se trouve la pharmacie de garde? Où se trouve la pharmacie de garde? أين توجد صيدلية المداومة? Où se trouve la pharmacie de garde? أين توجد صيدلية المداومة? J'ai été à l'hôpital. J'ai été à l'hôpital. J'ai été à l'hôpital. كنت في المستشفى. L'infirmière de l'urgence. ممرضة المستعجلات. L'infirmière de l'urgence. L'infirmière de l'urgence. ممرضة المستعجلات. Les médicaments non remboursés au Maroc. Les médicaments non remboursés au Maroc. Les médicaments non remboursés au Maroc. الأدوية التي لا يتم التعويض عنها. الأدوية التي لا يتم التعويض عنها. Je suis grippé. Je suis grippé. أنا مريض بالزكام. أنا أصبت بالزكام. La reconstruction des urgences. La reconstruction des urgences. إعادة بناء المستعجلات. Reconstruire. فعل reconstruire. La reconstruction des urgences. L'association marocaine des médecins. L'association marocaine des médecins. جمعية المغربية للأطباء. الجمعية المغربية للأطباء. J'ai été au centre de la santé. J'ai été au centre de la santé. كنت في مركز الصحي. كنت في مركز الصحي. Les maladies chroniques. أمراض المزمنة. Les maladies chroniques. Je n'ai pas visité l'hôpital. Je n'aime pas visiter l'hôpital. Je n'aime pas visiter l'hôpital. لا أحب زيارة المستشفى. Diabète est parmi les maladies chroniques. Diabète est parmi les maladies chroniques. السكري من ضمن الأمراض المزمنة. السكري من بين الأمراض المزمنة. Je suis diabétique. Je suis diabétique. أنا مصاب بداء السكري. La fièvre et la prise de la température. La fièvre et la prise de la température. La fièvre et la prise de la température. الحمى وأخذ درجة الحرارة. الحمى هي ارتفاع درجة الحرارة. Une allergie peut-elle disparaître? Une allergie peut-elle disparaître? Une allergie peut-être disparaître. هل يمكن للحساسية أن تختفي؟ J'ai une fracture de la cheville. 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 لدي كسر بالكاحل. لدي كسر بالكاحل.
Il a une blessure. Il a une blessure. Il a une blessure. لديه جرح. شكرا. Si vous aimez la vidéo, faites j'aime et commentaire. Et si vous ne comprenez pas